Badibele ngabekhaya elila ekhala badibele ngabekhaya elila ekhala badibele. Yiyo loo nyathi yasinda abazingelise besithi bayosele into ezingawudliyo umbilo wenkomo zidlo wenyamakazi yona ihlale emahlathini kodwa ngumatye egoduka ukuze angathinjwa lithambo lasemzini libhedlana laselenge lomthi untyingantyingana umi phezu kwentaba phezu kwaloo ntaba inamaphela. Kaloku ilenge ndiyabona uba yayintaba yamaphela. Namhlanje kaloku singakhange siyitsale, singakhange siyisephi, siphethe umba wokuhlanjwa kwedlozi kuvulwe intlahla. Sizabe sicangcatha phezu kwaloo nto. Kaloku today is the 1st of May, is Saturday 2021 unyaka. Namhlanje i-1st of May ke njengoba silapha nje, we also pay tribute to those workers who started le nto kuthiwa masingabe siyitsala sibe sithetha ngento zabasebenzi, kodwa lolo suku lwabasebenzi ke internationally. Sithi ke nathi njengoba silapha nje, we are with you workers of the world, we say unite. Singakhange siyitsale ke singene kulo olusuku lwanamhlanje. Kulo olusuku siye sidiza amahlebo, kolusuku siye sicebisane, siye sifundisane, umntu siye sicenge ukuthi nawe kaloku khawuphose sivivaneni, ungathi ubhele unyanisile when you don't agree, itsho so that kaloku ezi contradictions ezinye siyakwazi uphila nazo singaxabani side sibalekane, kuba the intention is to sharpen ezi contradictions so that kuphume something esizayiva sonke, kuba kaloku siyakhula ngokwenjenjalo. Njengoba sizabe sithetha ngawo lo mba lona ke umba, bakhona abantu abangazuva kamnandi. Siyakumema ke wena mntu othi ndiyaqala ufika kweli khaya, sithi join okwenzelwa mhlawumbi ube ngomnye wabantu abazawusikhulisa, inoba ininzi into oyiphetheyo. I have no announcement ke namhlanje, kukungena kule topic ethi ukuhlanjwa kwedlozi, ukuvulwa kwentlahla. Wena uziXhosa speaking, you'll feel ukuthi the language is not correct. I-correct kuba kaloku kunoba sithathe esilungwini sifake esintwini. I know some of you, if we borrow from Setswana, Sesotho, uthi the language is wrong, kodwa uba we borrow from English or Afrikaans, you have no problem with that. So we want to use the language as it is, ukuhlanjwa kwedlozi, ukuvulwa kwentlahla, because we're driving to a point. Here we go. Ngokwethu singaba bantu bamnyama, whether you are Xhosa speaking, Zulu speaking, Pedi speaking, Ndebele speaking, Venda, as long as ungumuntu omnyama, we have an undying belief that abantu abadala, meaning those who are alive, need to be respected because bazi pathfinders, silandela emva kwabo. I also remember when white people came, it was nje a very silly thing. Abanye abantu babesithi black people are ignorant, but listen to a point. Abantu abamnyama were asked ukuthi ivelaphi le ntaba. When they responded bathi le ntaba, no, we found it here, we don't know ivelaphi. So someone wathi abakho scientific and so on. Why? Thina ngokunokwethu we value something that came before, particularly something that has a meaning kubomi bethu, something that we gain something from. Sivaluisha laa nto, we don't want to tamper with it, we don't want to push it. That's why we lived forever with the plants and animals, because we found them here. Any cities as a creator. The same thing apply kubantu abadala. In our setting, whether we've got functions, otatomkhulu nomakhulu, they do nothing. Bahlala phaya, omakhulu will instruct, they will tell you do this, otatomkhulu phaya ebuhlanti will tell you do this, because we value them. They teach us, they came before us, they found this path. Siza ke kulento ethi in our setting, aba bantu badala connect us kubantu abadala who came before bona. Those abadala connect kwabadala who came before them. Xa sinqula, sinqula uQamata, kodwa siye sithi abona bantu who are closer kuQamata are those who are not with us, because bona they are at a dimension higher than ours. Asingeneni ke kulento ethi Bhele isihlwele sakho simdaka needs to be washed. Bhele intlahla yakho ayikho because isihlwele sakho esimdaka siyingcolisile intlahla yakho. That is what we are going to talk about. Uzawuthi ke umntana omntu othi kumbhele isihlwele sakho simdaka need to be washed. There will be a number of proposals okanye ii-ideas thrown about. One, nali iyeza, eliyeza ambohlamba ngalo liza kuklina eliyeza so that uconnecte nesihlwele sakho. Fair enough. Thatha nantsi le nto ndikunika yona, sometimes is something else. Maybe let's talk about it now that we are here. Nasi sigubhu, esi sigubhu siza kuconnecta, siza kuhlanganisa nedlozi lakho. Esi sigubhu will work with idlozi lakho. Esi sigubhu will be idlozi lakho. Esi sigubhu will work under idlozi lakho. It doesn't matter the variations, but the point here is there is now a disconnect between wena nesi sihlwele sakho. Whether the disconnect yi-disconnect because esi sihlwele besimdaka kwasekuqaleni okanye singcoliswe ngabantu is immaterial for now for wena, because what you need kukuthi kwenziwe whatever process so that udityaniswe nesi sihlwele sakho, because ultimately what you want wena yimali. Uyagqitha ke ngoku umntana ebhele, uyabuza ukubana esi sihlwele sithetha ngaso sesiphi na kanene, because we know ukuthi in the cabinet yezihlwele kukhona izihlwele ngokulandelana kwazo from ukhokho okanye aba before ukhokho, if zange bahoywe, because if zange bahoywe they remain there and demanding, and namatyala abo engekaphenduleki until sibe sibahoyile. But let's assume ukuthi bahoyekile. Now the ultimate ngukhokho, kukukhokho kubekho ke ngoku abanye from both sides zabazali bethu, but there's this one who was assigned ukuthi andigade from birth. Now I want to check, xa kuthethwa ngesihlwele okanye idlozi elibi elimdaka elithatha intlahla and so on, inoba leliphi? Ingaba leli assigned to me, one of those abafama bandinika iziphiwo, or ukhokho? That still is immaterial for wena, because wena you need le ntlahla yakho. Now what do we do? We've given the first proposal ukuthi naliyeza or nasi sigubhu esiza kuhlanganisa nedlozi, elizawuhlamba edlozi and so on and so forth. We jump to another one. Idlozi lakho libi, idlozi lakho lifuna ugezwa, masambeni sempophomeni. Off we go empophomeni, apho uzawufika uhlanjwe khona, kuhlanjwe lidlozi, and whatever that happens, happen khona phayana empophomeni. What is it ngokwesintu sethu that is a disconnect with all that I've discussed? One, it cannot be into yokuthi ubhele uzawusuka apha aye kwaVenda ayoconnecta uChibase wakwaVenda with isihlwele sakokwabo, because ubhele cannot communicate with isihlwele sakwaChibase because akasazi naso asimazi. We go back to argument ethi if you want to be connected with isihlwele sakokwenu, we need to talk when do you have to be connected with isihlwele sakokwenu. You are connected with isihlwele sakokwenu ngumntu walapha kokwenu who has i-powers to do so. Zithini ezo power? If I still have utata, esize case with me right now, xa kusenziwa imisebenzi apha ekhaya, including imisebenzi done by me, my father is the one who stand before ilali abaxelela ukuthi senza ntoni, andiyaleze kubantu balapha ekhaya, utata wakhe, utata omkhulu wakhe, and all of them, because ungumntu who came before me. Ilinki yethu singabantu abamnyama, as we said, ihamba ngokobudala, just like I will connect eziza emva kwam i-generations. That's number one. If this is not utata, it can be udadobawo. There is a misconception kubanye abantu abacinga ukuthi abantu abangomama cannot connect us with izihlwele zethu. What they are forgetting, abantu abangomama ngabona esicenga through bona. That is why abantu abaxhentsayo iingoma zabo zithetha ngodadobawo, because if udadobawo akavumi, akukho nto izawulunga kweli khaya, naloo nkomo yenu ingangakhali, nazo zonke ezo nto benisithi niyazama azizukwenzeka. We argue when you depart, bhubhile ke ngoku umntana ebhele, kufuneka uyongcwatywa. Who carries your box? Sibiza i-coffin mos le bhokisi, uyayiqonda mos. Who carries your coffin? I-coffin yakho ibanjwa ngabantakwenu, not abantu belali. Ngubani ohamba phambi kwale coffin? Ayingomfundisi, mntanomhle, because umfundisi akakwazi uhamba phambi kwakho akukhokhelele ebantwini bakokwenu, akabazi. Ngumntu walapha kokwenu omdala. Sometimes ayingomntu umdala, because abantu abadala bayathumela. Abantu abadala bathi, "Nyana, yiba nguwe osimelayo," meaning wena you are there egameni labo. Whatever you say, uqale uthi ngokothunywa ngotatomkhulu, ngokothunywa ngomalume, ngokothunywa likhaya, nantsi into ikhaya elithethayo. Wena uyi-mouthpiece, spokesperson esithile, ukhokhele lo mzimba walo mntu. That does not change, bantu abahle. Iintlahla zakho, it cannot be ukuthi uBhele wakwaBhele engahamba ayokumela wena ube unguMofokeng kwizihlwele zakokwenu. Now here's a question: at what point, Bhele, do you get umuntu ozokumela? Because we've seen amaxhwele, amagqirha, abathandazeli, abefundisi beyosimela, beyosihlamba ezimpophomeni, besithathe basise emalwandle, besenzela ziladi. Is that working now? The point is, it is working if it is done right. Masiyiphendule. You need umuntu ozawuma phambi kwenu ongengowakokwenu if lento kufanele uba yenziwe awuyazi. Mandenze umzekelo. Usiwa kuloo ndawo, usiwa, masithi usiwe emfukameni, but that one makes sense, masiyitsibe. Usiwa emlanjeni, let's say usiwe emlanjeni, because there is a reason why kufanele uba uye emlanjeni. Zikhona izinto that must be done. Masithi phaa kuzawuxhelwa iinkukhu, kuzawulayitwa amakhandlela, yabona mos ezi zinto zininzi sizenzayo, kuzawukwenziwa any one of them. Wena you've never witnessed into enjeyana, you don't know uba kufike kwenziweni. You need umntu oza kukukhapha. Buyabhele, sixhela inkomo apha ekhaya, sixhelela ukhokho, siyambuyisa. Sinxibile ke, singabantu abahle ke, simbejembeje sinjalo, kuthiwe masibe nayo ingca esizawulala kuyo and so on. Siyamnida umntu oyaziyo the process, ukuthi kuqalwa ngale, kuziwa ngale, because izinto zesintu zine-process ezinye zazo, awuqali ngeyokugqibela, there's a reason. Now you need umntu ozawuba khona amane sebeze endlebeni kulo mntu uphethe umsebenzi. We repeat, umsebenzi kufuneka uphathwe ngumntu walapha ekhaya. Ufikile ke ngoku umakhosi othile, utata othile oligqirha elithile elikuthiwa liphathiswe lo msebenzi. Ngokophathiswa kwakhe lo msebenzi, lo mntu ligqirha akazange uzowukhokhela umsebenzi, uzogayida. Thina simane sibuza kuyiba yintoni ngokulandelayo, athi no, ngoku nifamba nibethe ibhekile, aninqanda, anikwazi uyibetha ohlobo kaloku, mabhele, yithani nanku umsebenzi wakhe. I've listened to abantu, usiwe elwandle, kuthiwa uyodityaniswa nezihlwele zakokwenu. Nanku umntu wakwaGaba uyodibanisa umntu wakwaMkhize nezihlwele. There is a process nalapho e-correct. U-right lo mntu akuthathe akuse emlanjeni ayokunxulumanisa nezi zihlwele zakokwenu ezinengxaki. We'll get to that soon. Ayokunxulumanisa nezi zihlwele. I-process kaloku yomntana ebhele xa efika phayana, uthi, "Mabhele, njengoba benditshilo nje uphuma kwethu ekhaya ukuthi sizapha emzini omkhulu, ndacela abantu basekhaya ukuthi nindincedise ukuqokela izihlwele zakwaMkhize umntana lo ndihamba nayo, ukwenzela bakwazi uthetha nabantu bakokwabo, atsho iingxaki zakhe. Mabhele, njengoba ndilapha nje mna andinatyala kulo mzi, njengoba nani niyazi amatyala alo mntwana ndihamba nayo uyawazi, amanye akawazi. Sicengeleni ke kwizihlwele zakokwabo uba zizomamela." Who do I talk to? Mna ndithetha nabasemabheleni because ngabo endibaziyo, ngabo abandaziyo, okanye bazi mna, abamazi lo mntana abantu. Now we are connecting abantu abadala to talk amongst themselves. Njengomntana othe wamosha, athi xa isoyika ukugoduka aye kutata se-next door, athi, "Tata, ndimoshile ekhaya, ngondicela uyondithethela," because utata wakhe uzawukwazi umamela utata se-next door than. Kanti uba umntana engambocela umntana se-next door itshomi yakhe, athi, "Hey tshomi yam, ndimoshile ekhaya, mbondithethela," it really doesn't make sense. Siphila, it doesn't make sense naxa sebebhubhile. I summarize and repeat le part yokugqibela ethi uyakwazi ukusa umntu kwiinkundla zabantu abadala, kodwa ayinguwe omthethelayo nabantu bakokwabo, nguye ozithethelayo, wena ucenga abakokwenu. Ayigqibezele kakuhle kumntana omhle, athi xa segqibile uthetha lo singaye, wena ulingqina, uzawungqina wena ukuthi hayi, bendikhona ngoku ebezokhala, ezocenga, ezocela, ezothetha nabantu bakokwabo. Sigqithe ke, mntana omhle, size kwenye indawo lena ke ngoku yokusa abantu kwezi ndawo. Ngokoxelelwa kwethu, uzawuthi umntu, particularly apha kooFacebook nooYouTube, if unenkinga, yiza apha kum, ndikuthathe ndikusempophomeni, ndiyokuhlamba so that sigeze idlozi. This is a big point that we are missing. There are two important things ezenza umntu izinto zingamhambeli kakuhle. Zingantathu, mntana omhle, xa sibala nokonqena komntu, umntu ongafuni uphakama ebhedini, ongafuni usuka elangeni ayolungisa into zakokwabo, ohleliyo alindele izinto mazilunge. Asizuyibala leyo, sibala ezi zimbini. Izinto zakho zima because uthakathiwe, zima because ikhona nje into yabantu efuna abantu. Loo nto yabantu cannot be helped in any other way either than abantu. There's a second reason eyenza uba izinto zakokwenu zingahambi kakuhle: abantu abangekhoyo. Ithi ke ngoku this part, wena ubomi bakho bumiswe ngabantu bakokwenu, ngabo abakubethayo. Hamba ke Bhele, uthi kum, you just say to me, Bhele, ukuba ubomi bakho nje babumile, masambe siye empophomeni ngiyokugeza. Siyafika ke empophomeni, you do the process, undigezile, wandityisa ngeentelezi, sabuyela ekhaya. Have we solved la problem yesihlwele na? Because isihlwele sindibetha kuba sisithi sikuvulele isandla, wena uvule isandla. Isihlwele sindibetha kuba sisithi kudala sithetha nawe, sicenga apha kuwe ukuba usenzele into ethile, awude uyenze. Siyakubetha ke ngoku, sikuthathela umsebenzi, sikuthathela umfazi, sikugxothela iitshomi, sikubethise ezithaveni. Ubomi bakho is now a mess. Undithathile ke, mntana omhle, wandisa empophomeni. Why is it that the original problem should be solved ngokuba ndiye empophomeni apha? We are not saying i-wrong into yokubana undithathe undise kwezi ndawo, but now we are taking i-shortcut, bantu abahle. We are not addressing ii-problems zabazali babazali bethu who protect us, who need something from us. We run away, sithatha ii-shortcuts because ndifuna usiwe empophomeni. When I come from it, I will complain ukuthi uBhele undisile empophomeni, but my life has not changed, instead izinto zi-worse. Have you seen abanye who also drown kwezi ndawo basiwa kuzo? Because it's not the place ebefamba usiwa kuyo, uthathe i-shortcut. Abantu bakokwabo bafuna uthetha naye, bathetha naye, akabeva, uyabeva, wenza ingathi akabeva. Masibuyele ke ngokwapho siqale khona, ukuthethelwa esihlweleni. Sithi, bantu abahle, uyazithethela wena ukuba akukho bantu badala kunawe kokwenu, akekho umuntu onokuthethela. Mhlawumbi le nto, kuze siyenze icace, ivakale, yenze sense, is it possible ukuthi some Nigerian can come eze apha ayondithethela kubantu basekhaya? You'll now say it doesn't make sense because it's Nigerian. Why is it that omnye umntu uXhosa speaking womnye umzi kufuneka akwazi uzondithethela? That's the first question. The second question, ukuvulelwa intlahla. Apha we conclude ukuthi umntu engakuvulela intlahla okanye amathamsanqa akho ukuba avalwe ngumntu, kodwa ukuba avalwe sisihlwele, akukho nto azawukwenzela yona omnye umntu. Ide le nto ithi, if izinto zakho azihambi kakuhle, goduka mani yakokwenu, uyocela abantu bakokwenu ukuthi mabakucengele. Kuba kaloku wena awusekho kwimeko yokuba ungakwazi ukuba sacenga. Is the same thing naxa abantu bebephila, ukuthi now umoshe wena beyond the point yokuxoleleka, kuzawusuka umalume ayokucengela kutata, kuzawusuka umama ayokucengela, kuzawusuka umuntu omdala ayokucengela. So khupha umuntu omdala kucengele. Bantu abadala, nanindinikile umsebenzi, ndajayiva mna, ndajayiva ndalibala ngani. Now that imeko yam irongo, ndicela niphinde nindiphe umsebenzi kulena igame. I will do izinto better. You are the best person to do that. Remember, unesi sihlwele sikukhaphayo, sihamba nawo umhla nezolo. If wena you are not capable, abazali bakho bakhona, your brothers zikhona, your sisters or someone related, ibhele elithile. Kuba kaloku ibhele, noba is Sotho speaking, isiZulu speaking, iSwati Ndebele speaking, sisukelenge all of us. So ngumntakwethu, makandithethele. Siyayivala ke, bantu abahle, ngelithi makhe noko ngelinye ixesha singafoli for all these shortcuts. Masenzeni izinto the right way, masihoyeni abazali bethu so that basihoye, masiyi-avoideni this money making scheme. Ubhele ozawuthi izani ndizonikonekta nezihlwele zenu, uzazela phi ubhele? Nantso ke into ebesiyiphethe namhlanje. Siyayazi ukuba abanye izabaqumbisa, kodwa ke sithi wena mntu othi ayikho njalo bhele, khawubhale apha ngezantsi ukwenzela uba sifundisane, ubhele akuxelele ukuthi usuka phi ngalena yakho inkcazelo, nawe utsho ukuba usuka phi ngalena yakho inkcazelo, so that umntu omameleyo i-discussion afunde, ahluze, atsho ukuthi noko mna ingathi andihambisani nale kabhele, ndihambisana nalena yalo mntu ugqibohlomla. Okwakaloku nje sizawuthi mayiyekwe, manilale, ukwenzela uba noko ezi zilonda singazichumzi kakhulu. Sidibane ngomso xa sizawube sihlalutya amathongo. Sithi ke wena ufikayo ubuqala nosibona, don't forget to subscribe and hit that notification ukwenzela ubana ngomso itsho into ithi naliya elabhele lisicoco liphinde labuya. Camagu.